Evo ga. Ja mislim da se ovo sad snima. Trebalo bi biti tako. Ok. Ovo sad snimamo. To će ići poslije na YouTube. Lijep pozdrav svima. Ovo je Corona Slam 7. Prvi Corona Slam koji neće ići uživo jer sam ja zeznuo sa programom koji nisam shvatio ozbiljno da treba updateati i sad sam to ne mogu koristiti. Sa nama su Dejan Indžić, evo ga ovdje, Tamara Naumović, Đorđe Vić i evo ga, kako se ko javi tako ćete se vidjeti na ekranu. I Ivan Marinković. Ja sad imam ovdje papiriće sa imenima koje sam napisao, kao i uvijek, da odlučimo ko će biti prvi, osim ako neko ima želju. Ok. Biraj. Evo, stavit ćemo to u kapu i onda ćemo promiješati, iako ne vidim Ivana više. Gdje je Ivan? Tu je. Vidite. Dobro je. Dakle, ovako ćemo. Evo da vidite da ne gledam, ne biram nikoga. Evo ga. Prvi će biti, ili prva. Prvi je Ivan. Jej, idemo. Drugi ili druga je Vić. Vić. Đorđe Vić. Treći ili treća. Opa. Tamara. I onda je četvrti ostao Dejan Indžić kojeg zovemo od milja pokojni Đinđić. Tako ga uvijek najavljujemo na slemovima. Niste ograničeni vremenom, može svatko koliko želi, ali neka ideja je 3 pjesme u 2 kruga i jedna ekstra za bis. Znači 7 ukupno. Ali možete i više, to je čisto ovako da neko ne bi ispao da je 2 pročitao pa da kaže da nije imao dovoljno prilike, pa kako hoćete u svakom slučaju možete reći koju riječ o sebi i početi sa svojim pjesmama. Ako neko bude imao kakvu buku ili psa ili mačku ili dijete koje nešto se čuje u pozadini, imate ovaj mute opciju ovdje da si ugasite svoj mikrofon i to će biti dobro. Dobro, već ste radili na filmu, jel da svi pa? Da. Odlično. Ko je bio prvi? Prvi je bio Ivan. Tako je. Ivane. Ok, moje ime je Ivan Marinković. Iz Požarevca sam, živim u Požarevcu. Radim kao službenik obezbeđenja, trenutno na bolovanju zbog povrede. Nadamo se da nije nešto ozbiljno. Pa jest prelom petne kosti, ali dobro je, oporavljam se, bit će to ok. Hodat ću ponovo. To je glavno. Prva pesma koju ću pročitati, govoriti, zove se Portirnica. Oko mene su tone čelika obraslog u rđu, brda i noć puna šakala, pseći lavež na najmanji šum. Iza mene je pod katancem Surplus Jugo M57 TT Tokarev, 7 metaka u magacinu, 1 u cevi. Ispred mene 10 časova. Youtuberi koji komentarišu youtubere. Virtualne žene meduze sa neispunjenim erotskim pousnovima. Lane Stanley koji romantizuje svoju heroinsku zavisnost. Francis Farmer koja se sveti Sjetlu. 100 sa urezanim imenima, datumima, porukama. Duvan španskog imena nemačkog porekla. Konzerva mesnog narezka kao surogat piksli. I ti si tu negde, u vazduhu, tvoj popaljivi smolasti miris. Samo te ignorišem. 2 telefona, privatni i službeni. Na jednom će se za koji trajno glasiti poruka dilera, zatim na drugom poziv šefa smene. Hvala, sve je cool, javit ću se ako mi nešto bude trebalo, odgovorit ću telefonima. Ugasit ću svetlo u portirnici, zavalit ću se u fotelju koja se još uvijek drži i kao samo zadovoljni kreten, pre nego što nestanem u vrtlogu sna, pomislit ću, dobro je, nema ljudi.
Woo! Super. Jedna Hvala. s posla. Da. Jedna s posla. Sljedeća stvar se zove duh iz boce. Kad sve drugo zakaže, uvijek možeš da se odaš alkoholu. Ubaci u bocu sočan i dug poljubac i duh iz boce će te čuti. Podari duhu oblik, pusti ga u gostinsku sobu svog uma. Samoća će biti stvar prošlosti. Samo znaj da ćeš je ponovo tražiti. Kad sve drugo zakaže, uvijek možeš da pomutiš razum. Užasno je lako i dolazi u sve lepšim pakovanjima ovih dana. Možeš iz perspektive drugog lica da posmatraš eroziju svog tela. Romantizuješ sporu eutanaziju i gledaš kako sećanja nestaju u izmaglici moždanih busije. Kad sve drugo zakaže, bit će dana bez odeće ili razgaćenih dana. Kada pravo iz kreveta ulaziš u flašu, samo da razbiješ ciglu u stomaku, da stišaš aerodrom u glavi. Biće dana kada se prazniš kroz svaku poru, svaki otvor, a srce ti plače u šakama kao novorođenče, pa ga tešiš i prijaš. I ti plačeš sa njim, ali negde duboko unutar, gde niko ne može da te vidi. Ovo mi je jedna od tvojih omiljenih, iskreno bude. Mislim da si je par puta čak i na slemu. Mislim, ja izvini što sad komentarišem, ali baš moram da kažem da je super. Hvala ti, ali ja mislim ova pesma nije nikada čitana uživo. Ne, onda zvuči nešto slično. Mislim, apsolutno je tvoj stil, ono što ti pišeš tako. Ali odlično je onda ako nekako... Hvala ti, Tamara, na feedbacku, ovo jako znači. Ok, jesmo spremni za treću? Da. Tuširanje. O čemu M razmišlja dok se tušira? Dodir, mora da je dodir. Onaj koji uzdiže sa tla i zavrti kupatilo u krug 180 km na čas. Prava reč negdje iza uha koja radi kao opijum. Rasteže kožu i umače u topao med. O čemu razmišlja M dok se tušira? Ruke, mora da su ruke. Snažne, sigurne, ruke sa zadatkom, ruke osvajača. Usta koja pronalaze vrata hrama od mesa i krvi koja pumpa onaj časovnik. Ne biva ni malo lakše, razmišlja M, dok se pena sa mirisom kokosa sliva niz njeno telo. Biće bolje, razmišlja M, dok se tušira posle 12-časovne smene, potpuno sama u velikom, nezgrapnom svetu koji ne prašta. Odlično. Ko je bio drugi? Đorđe? Ja sam. Pa evo, razmišljam kako da krenem kojom pesmom, pa ću nekim pesmama apsurda, pošto nešto volim kao tu poeziju apsurda, pa neke koje su mi inspirisale u tom smislu, pa evo da krenemo. Prva pesma se zove Klik, klik, klik. Pobrini se, potrudi se da ne poludiš, da ne popizdiš, da ne poletiš, a onda skoku nepoznato i krik buđenje, ne budi sada buda, budalan, povratak iz mraka u mrak, iz senke u senku, u strah, mudak u prah, izdavu, i kinu, hapcika. Da, ništa, došao da se ulogijam. Kolutove dima, kolutove pravim. Ma ne, bit će stavljeno nešto bilo tehnički problem, znači sad snimamo. Zamišljam kako mi se pleze. Bit će stavljeno, da. Nešto se dešava, samo da vidimo šta je ovo. Ništa, da. Ali pogledaj, bit će stavljeno sad. Dejan priča na telefon, a nije isključio mikrofon. Klikćem, klik. Dejane, treba... Ne mutiraj mikrofon, molim te. A da, bio sam ga mutirao, ali onda sam ga opet unmutirao, sad je. Ajmo, Joe, iz početka, molim. Ajmo iz početka, Joe, sorry.
Ajde idem iz početka, nego sam se ja malo zbunio šta je ovo. Okay. Ma zbunio te, jasno. Svakog je zbunio. Idem drugom pesmu da se vratim ovako. Pročitao, davno stao, ustao pa pao. Pa ustao, ni dobar, ni loš, ni zao. Pogledao u vrata, u prozoru, zidu, monitoru, dlan. Pljesnuo rukama, zaškripao zubima. Pomerao ramena tek tako da se razmrdam. Sutra je novi dan, već je počeo. Spremam se za san, da se umijem, trepćem da se ubijem, čisto da se rimuje. Udišem kroz polu zapušene nozdrve, posmatram mrtvu škarpinu na akvarelu. Neko ju je davno naslikao. Volim zvuk krckanja u mojim zglobovima. Cijelica, laptopa, huk, dosada, onomljeni sit, oko mene muk, kao da sam sam. Smišljam novi hit, uskoro u sanju, sutra je novi dan. Dan. Sad ležim sam, skupčam poput fetusa i razmišljam kako bih volao da sam mrtav. Da li je to melanholija, a onda oštar zvuk alarma zapara tišinu. Ne, bio je to propušten poziv od prijatelja. Sanjiv sam, pomalo drhtiv, ranjiv, nisam se bio pokrio. Da li sam upravo potrebio pluskvamperfekat? Profesionalna defloracija, ne mislim o tom. Planiram da proštam do grada, možda jedno pivo, eventualno 2, i tako. Dan, sutra je novi dan, danas je novi dan, juče je novi dan, preko sutra je novi dan, malo sutra je novi dan. Dan, ja sam sam, dan, nisam sam, tu su i drugi. Dan, čekamo da svane dan, čekamo da prođe san, prolazan sam san. Živjeli. Živjeli. Bravo, Đole. To je za uvod, a evo još jedna pesma, ovako ide, kaže presek. Lep dan prolazi, lep prolazi dan, lep prolazi a onda oblak lak pokrio park. Pijaca puna grožđa, pijaca puna gvožđa. Vreme, semafori, paučina, sudari i neoprani sudovi. Skoreni, obladane kosti, majmuni u kavezima, ptice u ramovima tužno cere se. Utrnuli u očajanju, u doperi u mojoj glavi, nenaviknuti na bolje, predosjećaju krik, mrak, neko je upalio svetlo. Mogao bih da ga upalim, ali me mrzi. Zamenit ću sjelicu ako se naterem da ustanem. Da bih zaspao, treba da se fizički, prijatno umoram, taman toliko da legnem i utonem u san. Slušam zvučni zapis nedavno preminulog mudraca. Povijene kičmu strahom mnogo čega. Čekam da dođe kraj. Čekam da dođe kraj. Čekam da dođe kraj. Kraj. I evo, da ponovim onda ovo još jednu pesmu iz početka. Evo ovako ide, kaže klik. Klik. Podrini se, potrudi se da ne poludiš, da ne popizdiš, da ne poletiš. Prst, a onda skoku nepoznato i krik. Buđenje, ne budi sada buba, budala n. Povratak iz mraka u mrak, iz senke u senku, u strah i udah u prah. I izdah u kinu sopstvene duše, i kinu hapciha, kiha ha. Kolutori dima, kolutore pravim po podu neke davno zaboravljene crkve poput Juroda. Zamišljam kako mi se pleze zgusnuti, kako mi se cere. Krckam zglobovima, zubcima pucketam. Trezan, posmatram čašu i linije svojih dlanova ispijan od praznih reči i grimasa, licem u lice sa mlečnim zelenim zidom, video dimom, bilom ljudožderom plikćem. Klik. To je bilo to, hvala. Bravo, Đole. Odličan. Đole ima fantastičan nastup. Obožavam tvoj nastup, Đole. Đole ga izrešeta. Da, prosto te drži na prstima dok ne završiš pesmu. Tako je, da. Tamara, kako si ti? Ja sam odlično. Bila sam kući jedno mjesec dana, pošto sam inače u Beogradu, ali nisam iz Beograda. Tako da mi je to baš bilo prijelo da odmorim mozak malo i da sedim u svom dvorištu. Tako da to je bilo banja. Evo sad smo se vratili u gužu Beograda i prosto ja ljudi ne mogu da vam opišem koji čudnovatan osjećaj je da smo tipa prekjuče bili u karantinu gde u 6 sati uveče sa mog prozora nema žive duše.
sada je kao da se ništa nije desilo pre 2 mjeseca, prosto, ne znam, malo mi je zastrašujući, iskreno da budem. Da. Ali dobro. Veruj mi da ti je bolje nego meni, ja sam produžio karantin za još jedno 20 dana. Dok mi ne skinu gips, tako da... Da. Pa pazi, mislim, karantin, mislim da nikome ne može da padne lako i da, mislim da, ja sam za to da ljudi nisu stvoreni da budu sami. To je moja politika životna i da nas ne bi bilo koliko nas ima da treba da budemo sami. Tako da taj karantin moment je meni isto bio strašan, ali hoću da kažem da samo odjednom kako se nakrcao ponovo Beograd, kao da ništa nismo prošli do sada, to mi je malo... Da. A Đorđe... Kao da smo zaustavili i onda nastavili, kao to je to. Sve Đorđe je bio i dobio ovu koronu. Pa iskustvo je ono, šta znam, kao kafkijanski onako više. Kao u nekom procesu si ne znaš da li ćeš ostati, kakav ćeš biti. My God. On je svoj karantin proveo tamo, među tisućama. Da, wow. Dobro da si tu. Ma, bilo je sve okej. Da, dobro je dok sve dobro završi. Da. A što se tiče mene i mojih pesama, vrlo sam imala problem da izaberem šta će to danas ići, jer inače ja slamom sam relativno skoro počela da se bavim barem pisanjem u slam fazonu, tako da tu će biti svačka. Na to se pripremite. Ova pesma mislim da je nisam do sada nigde čitala niti govorila, a zove se Druga polovina. Srodne se duše po slovu prepoznaju. Ja sam svoju po prvih 6. Hey kid. Sa tim se ništa ne rimuje, sem srčane aritmije kad se tvoje ime promaje između pitanja. Pa od srca do ganglija promaja. Rekla bih nešto, ali nostalgija lupa kapcima, reči da ne pokisnu. Reci nešto. Neće reći da propadnu, srce mi do peta propada, nije zemlja jaka potpora za olovo u mojim kolenima. Reci nešto. Neće svet propasti, nas je do propasti dovelo ćutanje. Nije dovoljno da ćutke volimo. Reci nešto. Neće usne da govore, plaše se zuba što kopaju rane, stare navike iz rane mladosti, ranjave usne, razjarena srca i ranjene ljubavi. Da se nismo ljubili one večeri na Ušći, možda nikada ne bismo bili na onom raskršću na kojem su moji zubi pojeli tvoju čežnju. Ne bih za tobom čeznula, ne bih se nadala remake-u na crno-belom filmu gde bismo crno na belo jedno drugome dušu otvorili, a ne srce rasporili na sitne komade. Za sitne strasti, u sitne sate, vinom, stomacima, sitim, sa tim smo se otrovom trovali u zaborav, u bezbrigu. U besmislu tražili suvisle odgovore na suvišna pitanja, jer bez pitanja i pogovora jedno drugome smo pripali. Nismo se mi tu pitali. Pitalo se vedro julsko, noćno nebo iznad točka panorame na uglu Kalemegdana i tvoji mokri dlanovi oči prikovane za moje jer se visine boje. I osmeh moj na koje se i ciganka smejala dok mi u ruke pružala sladoled od maline. To nije sladoled, govorio bi. Nije ni ovo film. Pa smo glumili za Oskara, a kući otišli malinom umazanim rukama. Pitala se Sava i pitao se Dunav, kojeg smo delili drvenim plovnim daskama i kriglama velikog točnog tamnog piva, posle kojeg si tečno citirao Zorana i recitavo Miku i Balaša i baš nisi bio kliše za jednu ljubav na prvih 6 slova. Ne bih tražio ništa manje, ništa više. Sve se stišalo na obali Save dok umilno govoriš lepo ti osmeh stoji lole. Istina, suze mi ne stoje. Stoje mi sasvim potaman dlanovi u tvojim. I oči u tvojim i kosa na grudima tvojim, baš nismo bili klišeni dok smo se pripiti njihali uz jadranske šlagere, ko da nam je Istra kroz prozore miriše, a ne Beograd. Ni moja haljina boje šljive, ni kosa boje pšenične njive, ma nek pukne banatom ko ljubav krije i sve bi bilo ko ješta da tebe nije, ali nije bilo kliše. Bili smo srodne duše. Ali nismo više i zašto?
za to već krivim dušmane i svoje duhove i opklade na velike uloge kao kaparu za želju i dalje čuvam monopola jordanskog dinara da nađem svoju drugu polovinu. Da te nađem opet. Eto, to je Bravo. prva jedna onako emotivna. Ja se nekako lomim između tih emotivnih i erotičnih. To je moj žanr. Zvuči dobra kombinacija. Da. Tako da onda ću da nastavim sa erotičnim, tako ću da vas klackam. Ova pesma se zove Slonovača, ali mislim da treba da se promeni naziv u Veliki prasak, tako nekako bolje zvuči. I jedna od omiljenih pesama koju inače volim da izvodim. Jedan univerzum postoji između mojih i tvojih golih grudi. Jedan univerzum se tvori između jagodica prstiju tvojih i posljednjeg reda rebaram u grudnog koša ocrtanog na koži dok leđe izvijam kao po naredbi na svaki tvoj poljubac zaključan za moje ključne kosti. Ko za mostove ljubavi. Jedan univerzum postoji samo za naše ubrzano disanje i uzdisanje. Jedan univerzum se tvori sa nebulama od raspršenog znoja, ledeno plavim, otopljenim nemirom mojih očiju i mojih usana. Nemih da govore išta drugo sem tvoga imena kad se dlan sa listova popne do unutrašnje strane butina, pa ritam srca postane aritmija. Jedan univerzum postoji, išaran noktima na tvojim leđima. Jedan univerzum se tvori u dnu mog stomaka, od pupka sve do vrata, putevi palčivima iscrtani kao mapa. Kao sazvežđe oko mladeža na tom mlečnom putu između mojih grudi što mirišu na mleko od kokosa. Kad nos prineseš zajedno sa usnama do nabreklih areola. Jedan univerzum postoji. Kad strast utrne pod jezikom i zubima, jedan univerzum se tvori kad dah pretegne uzdah iz nemoga od jurcanja po tvojim bubnim opnama, pa slušam kao penušavo more pod mesečinom belom, razmicanje tvojih rebara, grudi što vazduha ište i vazduh što šišti iz nozdrva. Ovo je sjajno, imamo isti motiv u pesmom. Da, to sam malo presnimila, kokosovo mleko, da. Nevjerovatno. Bukvalno čitaš pesmu i pozvao sam, jel moguće? Fantazija. Kakav nastavak. Nastavak iz M perspektive. Fenomenalno. Hvala ti. Treća pesma koju imam jeste jedna feministička zapravo. I zove se... Jel, moja omiljena. Jel da? Drago mi je. Zove se Slaba tačka i ide sledeće. Devojke su kurve. To je činjenica koja se neće promeniti u dečačkim glavama ne dok sam ja živa. Možemo voditi feminističke ratove po celom svetu. Borba za jednaka prava, borba za jednake plate, borba za jednak tretman. Ali nikada nećemo imati devojku koja će reći hajde mi pojebi drugaricu pa posle idi. Nikada nećemo imati devojku koja će slut-shameovati, to tako Ameri zovi, momka do samoubistva. Nikada nećemo reći momku, a šta to nosiš? Hoćeš da te siluju? Nikada nećemo skinuti momka golog do pojasa da javno istrpi 100 udaraca bičem jer je bio silovan od strane 12 devojaka. Pičko. Ali devojke su kurve. Parče dupeta, mašina za jebanje, komore za reprodukciju. Mi smo kurve u srednjoj jer se jebemo. Mi smo kurve u srednjoj jer se ne jebemo. Mi smo kurve za pažnju jer javno osuđujemo silovanja. Mi smo kukavične pičke jer javno ne osuđujemo silovanja. Mi smo sopstveni rizik i sopstvena greška kad smo napadnute. Šta ste nosili toga dana? Kratku suknju. Zakopčaj se. Tako ste ga gledali.
realna provokacija. Ne kezi se. Ta majica, grudi su vam na izvolte. Ma meni su grudi uvek na izvolte. To tako ide sa velikim grudima. Ali smo nedovoljno nežne kad kratke suknje ne nosimo. Ali smo majke doslovne prezira kad na javnom mestu dojimo. Mi smo uskraćene za samopoštovanje. Mi smo uskraćene za samovrednovanje. Mi smo uskraćene za samovoljenje. Jedini put kad nam naš ponos vrate, onda kada postanemo bake. Onda smo mudre, nekad tako lepe. Onda smo graciozne, nekad tako snažne. Onda smo pune ljubavi. Naše društvo ima slabu tačku na bake. Nijedna baka nikad neće biti kurva. Ovo je moćna. Da, ovo je malo hardcore. Ali eto, to je moj prvi krug. Emotivno, erotično, hardcore. Što je najgore dok slušaš, stvarno je tako. Da, nažalost. Ali nadamo se da će se promeniti. Ako ništa, da će ova pesma možda nekom dečaku doći do mozga. Nisu svi takvi, tako da neke Naravno. mijenjati. Da. Dejane. Da. Jesi živ, Đinđiću? Jesam, unmutan sam. Ok. Opet si nevolje radio. Hajde. Dobro, ništa, da se ja onda predstavim lagano. Ja sam Dejan Indžić, bavim se tim slemom već jako dugo, većina uglavnom i zna to. Evo, da ne duljim sad s tim predstavljanjem, zato onda, evo, da se predstavim što sam kroz jednu pjesmu. I ovako. Ja sam sol na Isusovoj rani, ja sam majmun na natruloj banani, što sjedi na odavno ispiljenoj grani, kapljica vode u Asuanskoj brani. Ti plutaš unutar mutne vode, tonući prema mulju slobode, misleć da djecu donose rode, dok ti penis vaginu bode. Banana je visoka, voda duboka, gledam te s visoka, ali odavno je zarasla Isusova rana, deva je zalutala izvan karavana, iz knjige je istrgnuta najvažnija strana, a šah je odavno zbriso iz Irana. Jasna priča, bez tragova naracije, iskopavaš ostatke ultimativne kreacije, ploviš daleko bez znanja navigacije, od zelene pupavke nemaš halucinacije. Ti buljiš u nebo, a ja u tebe, ko te jebe, ma ko te jebe. Dobro, sljedeća. Sljedeća stvar, evo možda će biti malo, ajmo reći, jasnije od ovih drugih. Pa napisana negdje 2015. ali nažalost još uvijek aktualna, zove se Rusi dolaze. Rusi dolaze, idu u koloni, posvuda nas nadljeću suhoj avioni, potpuno su poludjeli i neće se mirit, s tim da se do Kamčatke NATO mora širit. Rusi dolaze i sa njima zima, dušu su nam uzeli sa uzimanjem Krima. U medije se ratnici hladni regrutiraju, da pogled na svijet nam militariziraju. Na nuklearne podmornice vidim periskopu, Azijati jurišaju na našu Evropu. Jer Rusi dolaze, s njima i Kinezi, gori nego Huni, Avari, Pekenezi. I Korejci sjeverni, Iranci, Alaviti, Opakino, Tatari, Mongoli, Skiti. Rusi dolaze da nam jebu majke, na trgu ćemo protestno palit balalajke i parole urlati poput idiota, dok nas snima radio Slobodna Evropa. Rusi dolaze, hoće da nas mrve, a mi smo spremni kao Švabe 41. Ratni budžet neka raste, ne želimo para za kompleks svoj
vojno-industrijski svojih gospodara, kom trebaju suncobrani na pješčanoj plaži i kineski turisti s fotoaparatima, nosači su aviona nama mnogo draži i gomila G.I. Joe sa svojim automatima, jer Rusi dolaze da će nam šahmat, prisiljeni smo izazvat treći svjetski rat i svi smo tu zajedno od Čeha pa do Finca i spremni smo se boriti do zadnjeg Ukrajinca. Odlično. Hvala ovoga i još jedna stvar, da, malo ću si pod papir tu za svaki slučaj, evo ona se zove Die richtige Trans. Što dolazi u Evropu ga svako od nas krivi, zemlju smo mu razorili, šta u njoj ne živi i nikako ne želi se prilagodit nama, čak ne ide u vidu za vrijeme Ramazana, za desnicu glasam, upada u trans, majko mila Hasan ne želi postat Hans i siguran sam šerijat bi silom da uvede čim svinjske kobasice odbija da jede, a kad čita Kuran i ide u medrese, čini to da nauči da nas sve raznese, za desnicu glasam, upadam u trans, majko mila Hasan ne želi postat Hans. Ne želim sa džamijem u jezin da pjeva, da kroz Minken prolaze karavane deva, želim samo gradom da uvijek mogu proći, bez jedne priče između jedne noći. Za desnicu glasam, upadam u trans, majko mila Hasan ne želi postat Hans. Odlično. Bravo, Đinđo, to je nova. Razmjerno, da. Nisam je čuo još, bravo. Idemo drugi krug. Ivane, mikrofon je tvoj. Ok. Ovo je pesma napisana u jednoj najhladnijoj zimskoj noći kada mi je bilo baš teško, tako da to ću sada podijelim sa vama. Pesma se zove Kriogen. Evo me preko ledina i još dalje. Iza mutnog stakla što krcka od mraza, u tišini koja krivotvori i tmini u kojoj se jasno vidi najsitniji vez svetla. Evo me preko ledina, iza četvrtog zida izranjam iz prevrtljivog sna. Mamuran i slab, sa rupama u šakama i kraterom u grudima, potpuno sam, trhtim u srcu zime. Baš je emotivno. Sljedeća je Hirurzi karme. Sredila si preko veze da te skinu sa liste čekanja. To da li si kukavica ili vrli praktičar slobodne volje, ostaje hirurzima karme na uvid kada ti otvore grudi. Sad kliziš u celuloidni suton, mašeš nam iz jednom od onih klanc novih grčkih vagona. Oči od 1000 volti, širok kez nalik hijeni na neki ljubki način. Mašemo ti sa perona, sa glavama nabijenim u kragne kaputa. Nevidljivi ljudi koje jure konobari zbog neplaćenih računa u staničnoj birtiji. Još uvijek na listi čekanja guramo ovu gromadu i nadamo se najboljem. Ok, sljedeća je Gospodin Inkognito i Lolita u Martinkama. Ima ga u šaci. Štrika raznobojnim svilenim koncima oko njegovih rešetaka. Crta male ljude po hladnom kamenu ćelije. U svemu vidi igru. Omotala je jezik oko njegovog struka i zategla 3 mornarska čvora. Njeno je svako njegovo novo svitanje. Ona veselo skakuće krevelji se, šutira golubove Martinkama i urla na penzionere. Neko bi pomislio da njen vrišti. Zapravo njen je zaglavljen u bodljikavoj žici,
trza se i krvari, ali ne ispušta bilo kakav zvuk. Neko bi pomislio da on koji je drži za ruku tone sve više u sebe, ali on sebe nema. Gleda golubove kako odleću daleko od njenih podmuklih martinki. Divi se tom prizoru, lakoći i odlaženja. Nema snage da skine trivijalni smešak, češe svoj potiljak, znoji se. Izvinjava se slučajnim ljudima za svaku scenu koja mala napravi. A ona samo priča i priča i priča i šutira. On gleda okolo i kao da naslučuje da se stvorio u sred nekog sna. Ne seća se kako je počelo, a zasigurno nema tu moć da utiče na kraj. U ponoć ona se sklupča kao mačka na njegovom krilu, prede i ćuti. U tim trenucima on kao da može da namiriše malo sreće u vazduhu. I nežno, sasvim nežno, timari prstima malo usnulo čudovište. Koliko ova pesma vozi zapravo, znači ono ovakav roller coaster, ono emocija dok je slušaš. Hvala ti Tamara puno. Baš moćno, ajde, stvarno mi se sviđa, ovdje baš ima svako svoj stil drugačiji, odlična. Ove Ivanove pjesme su mi kao neke male knjižice, kao da je svaka ono, mala knjižica od nekom isječku, crtica iz života. Jako zanimljivo. Kako smo išli dalje? Đorđe. Pa evo, nastavljamo u istom duhu što se mene tiče. Evo nekih baš starih pesama, pre nekih 10 godina možda. To su neke inspirisane i opet nekim ludilima, emocije neke, ali kao u kontekstu susreta sa stvarnošću. Pa evo, pesma se zove Susret. Da bismo se sreli, potrebno je 5, potrebno je 6, potrebno je 10, potrebno je 160 da bismo se sreli. Pričamo o svemu, smeju nam se deca, da bismo se sreli, potrebno je 5, potrebno je 6, potrebno je 10, možda 160. Možda samo možda beskonačno možda. Mirišeš na mango, lepe su ti uši, lep ti je i nos, suviše je hladno, možda što sam bos. Pustila si kosu, sakrila si lice, sakrila si sise, ja se samo smejem, osim kada plačem, osim kada ćutim, osim kada kijam, osim kad sam ljut, zato što sam lud, suviše sam lud, ja sam ipak svoj, ti i ja smo broj. Taj broj nema smisla zato što te volim, zato što si apsurd. Ja se ne sekiram, ja se samo smešim, ja ti kažem dođi, ti mi ne daš ništa, moje srce kuce kao džepni sat. Tika tak, zato što sam 7, zato što sam 8, zato što sam zemlja, zato što sam lak, suviše sam lak, lakši nego ništa. Ja te ne razumem punoće ko brod, jedini ko može pomoći je, jedini ko može pomoći je, jedini ko može pomoći je God. Godo, to je bila jedna pesma. Druga pesma, divna muzika se zove, ovako ide. U stvari moram to da kažem, ja vreme percipiram kao muziku, trudim se kao da tako gledam međutim ne uspijem baš često, ali evo idemo, pesma inspirisana time. Okrećem ti leđa, vučeš me za nos, sve ti je oprošteno, zato što sam Šekspir, zato što nisam Šekspir, zato što sam čudan, zato što je sav moj ljubavni trud uzaludan. Kada krenem gore, ti me vučeš dole, pogled mi se muti, ja ti kitu nudim, mislim kitu cveća, posmatraš me hladno kao da sam vreća puna smeća. Teraš me da plačem, teraš me da ćutim, teraš me da urlam, ja se ipak smejem zato što sam lud, zato što nisam lud, zato što nemam kud. Potpuno si hladna, ja sam topla voda, počnem da brinem, počnem da ključam zato što me čudiš, zato što sam slab. Ja ti ljubav nudim, ti mi daješ zid. Oko mene magla, isto i u nama, osjećam da gorim, osjećam da gubim, osjećam da bludim, osjećam da gubim tlo pod nogama. Uskoro ću možda morati da odem, oko mene magla, divna muzika. To je bila ta pesma. Evo jedne pesme koje sam napisao negde pred izbijanjem ovog ludila, ove vanredne situacije. Bio sam u nekom parku i bilo kao nešto hladno u januaru, nešto umoran sam bio dugo hodanje, seo sam na klupu i kao sedao sam, posmatrao ljude i onda sam na mobilnom sastavio tu pesmu pa se zove Kasno januarski dan, evo ovako ide. Tog kasno januarskog dana sedeo sam na klupi u parku i čekao
bilo je prilično hladno i sunce je grelo još to malo apsurda. Tog kasno januarskog dana ljudi su prolazili, a ja sam zurio ekran mobilnog telefona pomalo tih i ravnodušan. Tog kasno januarskog dana sve je mirisalo na svakodnevicu, otupljen osjećaj umora, blago prijatne jeze, čudnog nemira i blage pospanosti. Želudac pun đubreta i straha od nepoznatog. Neke ptice letile su po nebu, iluzije graktale i grabutale, sve udaljenije. Bilo je tu još par utisaka tog kasno januarskog dana, ali eto da skratim priču, cijelo svemu prolazim. Hvala, malo sam se zbunio ove pesmi. Nema veze. Nema veze, super. Dobro je bilo, Đole, dobro je. Odlično. Bravo, Đole. Ne, bukvalno ceo ovaj korona slam je baš fantastičan. Mislim da ne možemo budemo svako različiti jedno od drugog od prilike. Koliko ljudi, koliko stilova, koliko pjesama, to mi je fenomenalno. Odlično. Dobro, ja sam na redu. Jesi. Ovo je jedna pesma koju, eto, posvetit ću svojoj baki koja će gledati ovo na YouTube-u kada budem poslali. Ajde, super. Tako da, bako. Pesma se zove Nisam ti se nadala. U stvari, devojčica koja je vikala Vuk. Tako se zove pesma. Ostavit ćemo na tome. Desili smo se iz nadurene dečije ozbiljnosti. Nemoj da se zaljubiš. Neću. Tako nezaljubljeni smo se ljubili kraj otvorenog prozora tvoje zadimljene dnevne sobe. Nije mi smetalo što pušiš ko Turčin, ni što nosiš bradu ko Turčin, ni što prožimaš turcizme kao da drugih reči nemamo. Ni to što su ti moje oči uva 2 predpremijera za pozorišne monologe. Nisu mi smetali ni šlagiri na radiju, ni to što mi stiskaš zadnjicu, čijom se veličinom besramno hvalilo na još na prvom sastanku joj baba da me čuje. Zvuči kao gospođa. Ne bi mi bebe oprostila za ovu prostotu. Da te je upoznala, ne bi mi oprostila. Ali dopao bi se moje babi. I to bi jedino bilo bitno. Sigurno bi. Podsjećaš me na Očuha, divan čovek, koji isto tako divno izlazi na kraj sa mojom majkom. Da, draga, sa licem zgužvanim u iskren osmeh, dopao bi joj se. Polako, bebe, ruka preko kolena koje tresem već celih 5 minuta. I topao pogled ispod tih tamnih obrva, tad bi već znao da sam na majku povukla i srčanost, i živčanost, i nemogućnost da odolim pasivnom rešavanju konflikta. Ne duri se, Lole. Hajmo u borbu za porast nataliteta. Dopao bi se moje babi. Već nedeljama me kumi za jedno pravnuče. Nisam ti se nadala, bebe. I u tom nenadanju dao si se kako bi se samo nadala. Dok sam delila besplatne ture ostacima mojih ruševina ko Pamplona u vreme Svetog Fermina, moje telo je bilo atrakcija za široke narodne mase. I po kojeg slepog putnika zalutalog u opustošenu arenu koride, ti si samo slučajna žrtva već ranjenog bika, čija glava preplašeno maše na iznenade dodire, ne zameri mi, bebe. Zameram sebi što se nisam bez mere dala u te tvoje raširene ručerde ispred palate Albanije. U dno prazne, knez Mihajlov, ili barem se tako činila naspram tvoje plave, raskopčane košulje i ruku spremnih da me zagrle. Zameram si već dovoljno što sam ko na kašiku merila reči, dodire, poglede. Samo nisam przničave opaske dovoljne da iz tebe isteram pundravce, pa kad nestaneš ja opet vičem Vuk, Vuk. Ne zameri, bejbe. Što pišem pesme u nedoba, dugačke, koratni opasači, ali obećavam da mi se danas ne ratuje. Danas pravim spomen žrtvama nastalih u ovoj tragediji o samoizdaji, jer komično nije bilo ništa sem one invazije dunavskih komaraca na moju polugolu zadnjicu. Ili možda savskih. Ko će ga na ušću znati? Eto. Bravo. Odlična stvar. Da. Hvala puno. Drugu pesmu koju ću da vam danas performiram, to je 5. već, je Blues, Blud i Bog, i ovo posvećujem Mileni, jer Milena je apsolutno zaljubljena ovu pesmu, jedna moja drugarica, tako da ovo je 16.000 izvođenje za nju u posljednjih mjesec dana. Ide ovako.
Jedne sam godine od sebe otrgla četvrtak. Naivno. Ili sam se samo tako pravila. Nemilo iz nebuha otrgla, pa svileno meko vlažnim prstima uvila u bluz. Ili blud. Budna u ovo doba, ne pravim razliku, pravim mjeru razmaka od tebe, na kojoj sam bez pitanja razvratna, da li na dužinu ruke, ili dlana, ili prstio, ali tad smo već preblizu, prepleteni u pitanju, uzviku, uzdah mi se otima iz grudi, samo me ljubi, samo smo ljudi, ili ludi, ili bludni, u ponoći budni. Budi moj, do večeri, ili do veka, pa da nestanemo bestraga negde južnije od dženeta, gde su dani, ko u vreme tamo za ko Bogom dani. Prstima udaraš u ritmu požude po mojoj koži zategnutoj preko grudnog koša, ko u dobož da udaraš, dodole dozivaš i bit će kiše, mili. Biće plodno tlo dok po tobom gubim tlo pod nogama i bubanj mi tucnji u grudima, dok bluz treperi sa zvučnika, sa usana, samo umilan uzdak u znak odobravanja, dok ustama prebrojavaš moje rebra. Da Bog da se zabrojao. Da Bog da se zabrojao i na grudima zaboravio svoje ime i moju prošlost. Da Bog da se zabrojao i do vrata zaboravio na vreme. Na to pusto čovekovo vreme, da Bog da... Ma dovrga ti kletve. Već odavno si prokleto me dobro ljubiš, uzimaš ko svoju. Ko da sam ti od rebra stvorena Bogom, te dozivam u jeku, u šapatu, u snošaju. Odlična. To je to su to emotivne, erotične, pa idemo dalje. Razumijem tvoju prijateljicu koja traži da je to stalno. Recite. Hvala. Posljednja za ovaj krug se zove Ivica. Stojim na ivici mosta i razmišljam o životu. Samoubistvo jeste opcija. Ne. Stojim na ivici života i razmišljam o samoubistvu. Most jeste opcija. Ne. Stojim na ivici samoubistva i razmišljam o mostu. Život jeste opcija. Ne. Stojim na ivici ivičnjaka. Razmišljam o prolaznosti, čekajući zeleno. Čekanje na zeleno u Beogradu, bilo kolima ili apje, te tera na suicid. Kolona u špicu i svi trube. Ko u Gucci. A nagrada? Jedan srednji prst između dva sedišta u visini retrovizora je moj zaštitni znak. Stojim na ivici. Ispred mene kolona odlučnih mrava. Bez migavca pretiču pseće govno. Tako svi pretiču u Beogradu. Bez migavce i ko da si govno. Sa pogledom preko ramena kao da si nedostojan vožnje prestonicom. Ali brzo se govna asimiliraju sa domaćim smradom, pa svi zajedno jedni drugima trubimo i gledamo preko ramena ili iz punog anfasa sa agresivnim izrazom lica šta je. Sedim na ivici stolice. Laktovima naslonjena na ivicu šanka, Johnny je otišao da plati piće. Johnny i ja smo sladak par. Johnny ima dobre fore. Johnny me zove baby. Johnny je otišao da plati piće. Doduše pre sat vremena. Možda zato što sam mu priznala da ga volim, a nisam sigurna u to, jer Johnny ima devojku, ona hoće trojku. Dupli viski bez leda, moliću. Šanker se smeje. Ne ceri se paceru, ne opija se sa ostavljenim devojkama, to se vodi u krevet. I vodila bih. Ili bih te pustila da me vodiš, ali razvila sam neku vrstu animoziteta prema penisu. Vizija falusa koja je penetrila zamalo vlažne zidove moje vagine muči mi jednjak. Grči se.
spojvici, polako, srednjim prstom, odjekuju zidovi prazne čaše. Treće, vodka, sode, viski nije moje piće. Ona cvili. Na ivici pevušenja vidim da mu prstima idem po živcima. Nema gužve u lokalu da utuli ječanje kristala, na ivici je da drekne, lomi se. Na ivici je da priđe, slomi čašu o pod, da dokaže svoju muškost, ispašće frajer. Sešće za moju ivicu šanka, naručit će četvrtu šta dama pije i dupli viski bez leda da pokaže svoju muškost. Odlučan je, već je na nogama. Prihvatam to kao svoj znak, puštam ga da uživa u pogledu na moju zadnjicu u odlaženju. Na ivici sam da se nasmejem. Eto jedne ivičaste. Baš je dobro. Stvarno imaš raznolike pjesme, baš dobro. Da. Hvala ti puno. Odlično. Jedva čekam to uživo čut, moramo neki slam napraviti gdje će biti puno. Definitivno. Definitivno. Jedan international XU slam ili Balkan slam. Da. Definitivno. Definitivno. Đinđo, di si? Mutiran si, Dejan. Mutant, evo, nisam više mutant. Ova pjesma zove se Klaus. Klaus je bio umirovljeni nacistički poručnik, osrednje visok, nosio male, jedva zamjetne bezbojne brčiće, sredovječan i proćelav, osamljene vlasi često začešljavao preko ćele, živio sa senilnom bulimičnom majkom u trošnoj zgradi u predgrađu istočnog Berlina od obiteljske mirovine i naknade za nezaposlenost. Naravno, u nasljeđenom stanu, redovito pratio glavni dnevnik, ujutro vodio u šetnju gljivičnim oboljenjima mučenog pekinezera, najčešće pio gemište, u trenucima osamljenosti čitao Bibliju, petkom posjećivao prostitutke, subotom išao s prijateljima na šnaps. Njegova životna priča izrazito je kratka, jednostavno nije imao život. Dobro, da nastavim sad sa... Ovo će biti jako kratke, pa ću ih nekoliko staviti. Samo da se podsjetim. Dobro, evo, prva se radi sad o ovima, evo, mislim, ove godine će biti izbori u više zemalja, najvažniji od tog u SAD-u. Nebitno, evo jedna pjesma o toj privilegiji da biramo ko će nam vladati, tako. Demokracija naleti ko šamar budali. Izbori su napeti, titraju nam živci, neokonzervativni, neoliberali ili neoliberalni neokonzervativci. Dobro, jedna stvar kratka o... Inače, ja sam iz Virovitice, ako nije Dino spomenuo, pa evo, nek se zna, ovo je pjesma o devastaciji gradskog parka u Virovitici od strane mudrih gradskih vlasti na čelu sa gradonačelnikom, akademikom Kirinom. Dakle, ide ovako, šeta Kiro ulicama grada kad odjednom nad njim sjena pada, sjeci bukvu majku i njenu, na Kirina ko će bacat sjenu. I još, evo, zadnja od ovih kratkih, znači, evo, inspirirana ovim događajima u Hong Kongu, pa se i zove, Hong Kong. Puno žena iz Shenzhena ide u Hong Kong igrati ping-pong. Kulturna revolucija, prvi opijumski rat, dvosistemska solucija, brat bratu nije brat.
Bravo, bravo. I evo još jedna sad za ovaj krug, dakle, ajde da ne duljim, zove se džihad. Izraelskoj državi objavili smo rat, no prije no što započnemo sa njim ćemo stat. I njih ćemo rado ostaviti na miru, islam dok ne utuvimo šiitskom je kafiru, a islamske vrijednosti najbolje se brane, tako da se ubija druge muslimane. Nad Sirijom dok visi prijetnja teroristička, Golanska će visoravan ostat sionistička. Džihad, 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 bez mozga i straha, džihad za Bibija, džihad za Allaha. Americi objavili, rat smo na sva zvona, za kaznu će nam protivnike oni svrgnut s trona. I u to nam ime šalju Meken Džona i moderno oružje u 1000 tona. Izrasti će dvorci na Fatamorganskoj vodi, centralna agencija, džihad kad izrodi. Džihad, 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 bez mozga i straha, džihad za ujaka, Sema i Allaha. Saudijskom kraljevstvu objavili smo rat, kralj nam je za kaznu poslo zlatni sat i 500 bijelih pick-upova, svi marke Toyota, u svakom po 10-15 maskiranih idiota. Iz košara su izgmizale sve arapske zmije, na zvukove frula MI6 i cije. Džihad, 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 bez mozga i straha, džihad za petrodolar, džihad za Allaha. Džihad, džihade, pa šta je? Da. Mene počeo na te dečije ove pesmice. Džihad, džiha. 4 novi. 4 krute. Baš je aktivistički. Danas nam je Dejan jako aktivistički. Da. Ivane, hoćemo zadnju. Za kraj. Ako nije problem, pročitao bih ovu i jednu vrlo kratku. Ma može, ako se slažete. nije nikakav problem. Ok, stvar se zove Love Song. Naša ljubav sva je od kože i traži da se greje, da se mazi. Sva je gladna pažnje, a mi joj ništa ne uskraćujemo. I volimo je više nego što volimo jedno drugo. Bogato je hranimo, čini mi se iz trenutka u trenutak sve je veća. Jednog dana narašće velika, obrazi će joj dodirivati oblake i otisnuće se u svet bez mene i tebe. A mi ostaćemo da se gledamo preko trpezarijskog stola, ti ćeš piti kafu, ja ću lemiti cigaretu na cigaretu, ćutaćemo kao dva stranca u autobusu, a onda će mi ponestati cigareta. Baš je kao neki love song. Fali melodija u sve to. I pošto je ova stvar tako malo bedačka, red bi bio da govorim je nešto što malo vadi iz bedaka, jeli? Stvar se zove ambis. Potrebno je da se slomiš, da se u paradu vihora razliješ. Potrebno je da se baciš u ambis i usput pobacaš sve zolovt osmehe. Potrebno je da ovog puta stvarno potoneš na dno i da dole ležiš i da dozdo posmatraš gore sunce, oblake i luksuzne jahte kako prolaze. Sjetit ćeš se da i mnoge druge stvari prolaze. Tone prastarog tereta poispadaće iz tebe kao sitniš. Snaga će udahnuti duboko. Bravo. Odlično. Odličan. Đorđević. Pa evo, za kraj jedna pesma koja je nastala prošle nove godine. Zapravo pred Novu godinu, pa se zove Prednovogodišnja kiša, kao padala je neka kiša u Beogradu, a meni je došla neka ideja da
kad pita me neke druge kao je li kiša stala, ja sam rekao kiša je spala, u smislu i stala i pala, istovremeno, tako nas to reći spala. Pa o tome ide pesma, ovako kaže. Kiša je spala i stala i pala, pa da, rekao bi neko dodaca kroz barice, redaru noći proredavaju nije li mi bomba u džepu. Ne, nije redaru dragi, u srcu je krijem tu bombu, tu bombonu, tu beskrenu dugu, iza koje krije se straža što blago čuva, škrinju od zlata, govnima zatrpanu, da zaroniš u WC šolju, ne bi li je pronašao možda, kao bunar želja što golicati maštu. A tu krije se samo cev koja vodi u kanalizaciju, u jednu reku, u drugu reku, u more, u okean i sva ta voda što isparava, kruži, teče, tuži, ne bi li pala u jednoj prednovogodišnjoj noći, tako reći spala i stala i pala, ko da sam je propio. Hvala. Baš ti je zanimljiv ritam pjesama, super mi je to. Hvala. Da, ne znam, Idejan i Vić imaju taj ritam uz sve pesme, neki baš karakterističan ritam. Ja sam uz mislim, fantastično je, samo kao, ne znam koliko bih ja umela to da izvedem, ali odlično. Baš bravo, je. da. Tamara, jesi ti spremna? Ja sam spremna i posljednja moja pesma za danas je deo jednog ciklusa koji se zove Žedne preko sobe. Jednog projekta koje smo nas par devojaka iz okruženja organizovale u jednoj kući. Prosto, čisto da vam dam malo konteksta da neću puno da Tamara nam je zakucala. Joj, Tamara, mi te ne čujemo. Ajme. Tamara, vrati se. Tamara. Ko mi tebi uze, Tamara. U dvorištu. Ej, Jej, evo je. palilo te jedno 20 sekundi barem. Aha, vidim da piše Your connection is unstable, ne znam zašto, s obzirom sam na kablu, ali u svakom slučaju neću dalje da dužim. Pesma iz Žedne preko sobe, posljećemo link pa možete pogledati više o tome. Moja pesma se zove Na početku uvek kaže. Vidi, ja na početku uvek kažem da sam rođena u porodičnoj kući, u sred dvorišta, koje se proteže od ulice do reke. Rođena sam u najprometnijoj ulici u gradu, kroz koju bi četvrtkom seljaci kamionima vozili stoku na pijacu. Kroz koju bi nedeljom autobusi vozili studente provincijalce natrag da ostvare ambicije svojih roditelja. Kroz koju bi petkom ili subotom sa peškirima zadenutim za brisače zastave korala svatovi trubili, zviždali, pevali, a ja ručicama mahala sa dvorišne kapije čekajući da ugledam nepoznatu curu u belom. Rođena sam u najprometnijoj ulici u gradu. Verovatno sam zbog toga previše glasna. Glasno se smejem, glasno pričam, naglas često razmišljam. U najprometnijim ulicama u gradu se narađuju dame i to isto kažem na početku. Rođena sam u porodičnoj kući, čije se dvorište proteže od najprometnije ulice u gradu do reke. Tačno 13 meseci posle moje sestre, tačno 24 meseca pre mog brata, verovatno sam zato isuviše glasna vodeći rat na dva fronta za malo više maženja. Kažu da su srednja deca željna pažnje, ja više volim onaj izraz kurve za pažnju, ali to kurvanje dođe kasnije, sa godinama, kad ti postane jasnije da spavanje u njegovom krevetu do kasnih jutarnjih časova nije moguće. Da ne bi komšije videle, da ne bi komšije pitale, da ne daj Bože pomisliš da je ljubav. Kad ti postane jasno da spavanje u njegovom krevetu do dozvoljenih ranih jutarnjih časova nije uvek kurvanje za malo pažnje, ako ne daj Bože pomisliš da je ljubav. Ali ja na početku uvek kažem da sam kurva za malo pažnje. Rođena sam u porodičnoj kući, čije se dvorište proteže od najprometnije ulice u gradu do reke. U kući sakrivenoj od radoznalih prolaznika sa dve visoke jele, jednom krhkom magnolijom i jednom impozantnom leskom.
čije su mladice upoznale sve krivine mojih butina i moje zadnjice i mojih leđa i linije na dlanovima. Pre svih momaka i ljubavnika lomile bi se i uvijale oko mene, ne mareći za moje suze, za moje krike, za moje molitve, nemoj, molim te. Ali naučiš da očutiš i otrpiš, da sve rane leči vreme ili hladna voda što nečujno protiče dok miluje otoke i odnosi nečujne jauke uz dečije urlike i romor olistalih topola. Zato na početku uvek kažem da mi nije do bola, ni da do pola gola govorim nemoj, molim te. Rođena sam u porodičnoj kući, čije se dvorište proteže od najprometnije ulice u gradu do reke. Tu sam se pela u znak pobede krajem avgusta meseca na čvornato stablo, one iste leske ne bih li otresla lešnike za sve obećane kolače bakine pećnice. Tu sam se kupala od pojasa modra u znak protesta u sred jula meseca, prkos terala uzvodno bosim tabanima po utabanim šavovima između njive i obale. A smeh puštala nizvodno grudima za vazduhom i trbuhom za suncem. Tu sam brala jagorčevinu žutu i maslača kosunčan proleće, motala ih u venčiće. Tu sam pecala šištavce i sunčice svojim malim žutim štapom za pecanje. Tu sam bila prvi čovek koji je putovao na mesec, u velikoj dedinoj ljuljašci. Sletala bih sa sve 4 u visu pa na dlanove i kolena, tu sam vežbala klečanje, uz klikere, sve dok pobede nisu nosile skidanje. Tu sam igrala žmurke, sve dok skrivanje nije nosilo dodirivanje. Zato na početku uvek kažem da mi nije do igre. Daleko od porodične kuće u kojoj sam rođena, daleko od dvorišta koje se proteže od najprometnije ulice u gradu do reke u kojem sam odrasla. Kopala sam noktima ranice na kolenima. Posle svih godina klečanja i padanja i dalje ne umem da se dočekam. Dočekam se nekad na dlanove, ali odrvne dlanove ne možeš prikriti farmericama. Kopala sam noktima ranice na obrazima. Posle svih godina pecanja ne umem da prepoznam mamce na udicama. Riba se drži čvrsto, dok udicu polako skidaš prstima, ali često se otimam iz sopstvenih ruku. Kopala sam noktima ranice na usnama. Posle svih godina odrastanja kraj reke nisam naučila da pijem dovoljno vode. Hidratacija nije uvek primarna stvar kad te neko prevesla žednu preko vode. Kopala sam noktima ranice na levoj pretkomori. Posle svih godina nisam naučila da rane leči vreme, da kopanje pravi ožiljke, da ožiljci nisu uvek na lice, nekad su naličje. A kako se, majko, leči naličje? A kako se, majko, leči naličje? Kako se... Gde je mama? Tamara, gde je mama? Mama je kući. Kod kuće? Kući. Wow. Malo duga, ali jedna vrlo draga pesma, tako da... Zanimljiva. Hvala. I Dejane? Dobro, evo, ova pjesma je bila sjajna, ova zadnja. Ja ću onda završiti sa... Može Muha Radnje. Ajde, hit. Nisu budale bili šamani iz dalekog sibirskog snijega, kad konzumiraše magičnu crvenu gljivu s mnoštvom bijelih pjega, a nismo ni mi ponosni sinovi zapadne civilizacije, kad idemo u šumu tražiti spomenuto sredstvo za halucinacije i već hitro po šumskom proplanku naše nožice gaze svome umu da nabave sredstvo kojim se proširuju staze. Kad neki starčić naču da pričamo o gljivama i ustvrdi da imamo sreće, jer od njega znalca u toj disciplini ovdje nema većeg. I doda usto kako će mu biti više nego velika čast da nam pokaže mjesta koja vrganji vole birati za rast.
A ne treba nama neko jestivo govno, već amanita muskarija, te mu diskretno reko smo sljedeće, da nas poštedi pizdarija. Ajde stari, ne laprdaj sranje, ne trebamo tvoje jebene vrganje, u njima nema ni naznake čara, muhara percepcije otvara. Starčić reče, kako se nada, da nećemo ustrajati u tom stavu, već da ćemo poći za njim brati gljivu jestivu i zdravu, jer muhara kaže tijelo vodi pod zemlju, a dušu pred Božji sud. Shvati smo tad da je podlego propagandi i usto potpuno lud, a kako bujica pizdarija iz njegovih usta nije prestajala teći, bili smo prisiljeni da mu glasno i razgovjetno ponudimo svoje riječi. Ajde stari, ne laprdaj sranje. Nije u redu tvoje mentalno stanje, muhara čovjeka u leš ne pretvara, tek mu vrata percepcije otvara. Onda dođi ovaj osupno Starčić, ode kući, da mu se pečurke serviraju i napije se časkom da zaboravi činjenicu, ljudi se drogiraju. Pade sumrak i mi shvatismo kako danas ništa od gljiva i utopimo mozak željan spoznaje u nekoliko litara piva. Živeli. Živjeli svi. Ljudi, stvarno hvala vam. Ovo je bilo jako lijepo. Ja se još jednom ispričavam zbog svoje pogreške sa softverom. Snimka, evo sad ću je odmah uploadat na YouTube i na Facebook i gdje već sve treba. Hvala. Nije bitno, mi smo se zabavili svi. Da, bilo je dobro. Hvala ti Dino na pozivu i hvala vam ljudi na druženju, baš je bilo super. A uživo kad bude, bit će onda ono... Biće još bolje. Super inicijative i možemo da organizujemo svi sa slam, ovih korona slama, da se skupimo i napravimo event dobar, ono uživo. Da, može. Zagreb, Beograd, svejedno. Svejedno, da, ili oboje, najbolje oboje. Dve iteracije, kao. Dakle, putujemo vlakom. Da. Može, ljudi, puno vam hvala, ovo je bio Korona Slam 7, hvala svima koji ćete gledati, evo i isprike publici što ste, vidio sam da neki čekaju već na kanalu, očekuju i idući će ići uživo, nadam se, a sada evo, možete pogledati snimku ovoga i pogledali ste ako već gledate ovo. I hvala svima, pozdrav, vidimo se idući petak. Ljudi, pozdrav, čao. Ćao. Ćao.